السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ini bicara kira suarana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemuki nawareang disi-disingeng awatangeng, nato pada engka sinappi totoro Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu ri onrongnge. Leleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni acara walimatul urs yang kita sudah saksikan bersama, mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Tentu ketika kita menikah seperti ini, ada sering bahasa muncul di tengah acara, "Selamat menempuh hidup baru." Ya, suringka ero biasa tu menre majjama, naseng selamat menempuh hidup baru. Itu betul-betul baru itu. Karena iyaro ko to pura mallobinengeng, leng mettoni suasanana. Termasuk sudah ada tanggung jawab. Tentu persoalannya lagi lain. Yakin selalu hadir masalah. Makanya Puang Allah Ta'ala narengi konsep, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Jadikanlah penolong bagimu sabar dan sholat. Iya ko iya yulle makkatenni masse e lalenna tutungetta, sabbara, sempajang. Magi na dua nappagguru Puang Allah Ta'ala sebagai obat dalam hidup ini, nasaba dua tomi maderri takkappoi tolinoe. Apa itu? Kalau tidak susah, senang. Ilalenna tutungetta tu dua rupa mi, iya ko to de masussa to manyameng, itu ji. Makanya dua ini, masalah ini dua juga obatnya yang Allah ajarkan pada kita semua, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Jadikan penolong bagimu kepada Allah sabar dan sholat. Nah, sekarang Bapak sini teman-teman, kenapa Allah mendahulukan sabar? Apakah sabar memang lebih tinggi nilainya daripada sholat? Jawabannya iya. Matanre angkatna iyatu sabbara'e na iya sempajangnge. Ya. Magi nawedding sini tomatoa malebbiki engka hadere, makkeda sininna pakkasiwiangnge, jangankan sholat, seluruh ibadah kapan tidak diawali dengan sabar, yakin tak sempurna. Pasenane di tole bottingnge majjam, mangantara makkukue na de tasabbara laba loroe. Iye, ina de tasabbara jamai laba loroe. Ya tosi di botting perui ko de tasabbara ko subuh, sojo subuh e. Iye, makkuero, Pak. Ini tantangan. Ya, sing tantangan lebih berat bagi yang mengantar, tantangan berat kita yang lagi menikah, Pak. Sempajang loro, asara, sedikit-sedikit ada tamu, sedikit-sedikit ada tamu. Ya, nanti itu sabbara. Saya kan juga pernah alami seperti ini. To melo menre massempajang loro, sa engka tamu jolo na tajeng cinampa. Engka si manu tamu. Timi massempajang loro, tedi sidini. Ina de tu sabbaka de, iya ko engka tamu podangi ko melo mewa kasi tatajeng na cinampa. Meka menre massempajang. Itu tantangannya berat. Iya. Jadi, salat itu saja tidak bisa sempurna kalau tanpa sabar. Ipagau'i lagi na de tu sabbara, maderri buru-buru, ibala'ni, maderri ni de tu baca panguppu dan sebagainya, tuma'ninanya tidak lengkap. Kenapa? Hilang kesabaran. Apalagi puasa, apalagi haji. Seluruh ibadah harus berangkat dengan dasar sabar. Nah, selanjutnya, magi na matanre sabbara ina sempajangnge, kita lihat hasilnya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau mulle paddibole sabbara'e, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Iyatu to sabbara'e sibawa Puang Allah Ta'ala. Na de'na gaya sedda ko to sibawa Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya. Inilah perlu selalu dihadirkan. Nah, persoalannya kemudian, kega siasa sabbara. Iya garo yaseng sabbara, ike paddiriki, lekettoki, de to mewa. Tania. Yasengnge sabbara, macca mappalisu. Setiap ada masalah kita kembalikan kepada Allah. Iya riasero. Iya, apa-apa memang ni makkeda tu mallobinengengnge tidak jauh dari masalah. Mo pekko cantikna benena tauwe, garatta'na lakkainna, itu tidak jauh dari masalah. Jangankan kita ini, dari zaman dulu, sahabatna Nabitta, Sayyidina Umar. Engka seddi to mallobinengeng, sirenrengi lo bola Sayyidina Umar. Makkeda to mello makkutana, makkeda, "Agaro saba'na cedde-cedde mappawewang sika beneku, cedde-cedde mappawewang sika beneku?" Ternyata sampai depan rumahnya Umar, nangkalingai Sayyidina Umar mappawewang to benena. Makkeda lebbi madde, mualini mappawewang to. Begitu dia tinggalkan, satu waktu ketemu kembali dengan Sayyidina Umar. Siruntu Umar. "Ya Umar, sebenarnya melo ka lo bolata makkutana makkeda, magi ria cedde-cedde mappangewang sika. Na idi meka lo makkutana, ternyata idi wadangkalinga toki mappangewang." Aga jawabannya Sayyidina Umar, "Itulah bunga-bunga kehidupan." Koro monro, engka mi mele pappaseng cedde makkeda itu idi makkunrai ko tu macai, marummu sembarang ipodangi lakkai je. Idi namittai, sipuji mukki, pura toni yakkeda orang tua bangka. Sipuji mui, alani tua bangka. Engka to mappangewang si mallobinengeng, we, nakkeda lakkai nampuru. Magi taseddi buku, podangi lakkai ampuru. Nengkalinga maneng apuru bali-bali mappangewang sella manengi ki manginta makkeda, maneng kadi yakkeda ampuru, madde kasi lakkainna. Makkeda bali bolana, madde ampuru e. We, de namettai, engka mi lisu, nasengkai lisu ampuru. Sekalina de nametta, matampu benena. Makkeda bali bolana, mappatampu ampuru e. De nametta jaji anakna sengi. Anakna ampuru nasengi. Itu makanya ya ko engka masalahta aja na sembarang podangi lakkaita. Bahkan sampai Nabi mengatakan, nigi-nigi podangi lakkainna makkeda sipongetta sibawa de nengka mpitangnga deceng, lahbatanna amalaha sab'ina sanah. Makkeda Nabitta, isussuiwi amala'na 70 taunna, makkunraie podangi lakkainna makkeda sipongetta sibawa de nengka mpitangnga deceng. 70 taunna, wa qumul laila, namo passempajang tengnga benni, wa tasumun nahara, namo pappuasa sessu. Coba. Artinya apa? Perlunna ero, yakko tu mappangewa lakkaita, yakin tidak akan jauh dari masalah. Tapi ketika terjadi seperti ini, engka pa tu salah seddinna sabbara. Iya, apa dena mabela tu, napau metto tu motoi riolo, makkeda, dega bulu tengngengka tuppuangenna, dega salo tengngengka lekorenna, diga tu mallobinengeng, diga sussana. Iko engka tokko makkeda 5 taunna sibawa beneku, dena ko appangewanna, appakku to balle. Artinya apa? Memang tidak jauh dari situ. Magari lalo tauwe meni matinro, ko lalo boco mappangewang mopi sibawa benena. Meni matinro. Ada saja masalah, Bapak Ibu yang hadir. Makanya di sini butuh kesabaran. Artinya, engka salah seddinna sabbara. Idi ga lakkaiye sabbara, engka yaseng mangala untuk menang. Iya. Amo ya, Pak, biasa matoka mappangewa beneku. Makkeda gammaki ero sassi kapa dengka nappangewa sibawa bene, biasa matoki mappangewang, sisalami ko engka paddissengeng. Iya ko degaga. Iye. Biasa mato mupahadir ko irite makkeda wa menre di je, de cocok menre di, tonnona idi, akkeda tabe. Iya pamala maneng iya salah. Iya riaseng mangala untuk menang. Yaregi tutu kamerana goncing, ananna no. Ayo to mate-mate idi, iya ko cau paja muatu. Begitu. Apa iya ko to sirukasi ni tu mau bikin kiadir, pada akhirnya apa? Ini membuka aib keluarga. Engkalinga maneng bali bola. Jadi saya sekedar mengingatkan, insya Allah, jadi yasengnge sabbara, ipalisu ri Puang Allah Ta'ala. Engka kekuranganna beneta, yakin dan percaya, secantik apapun perempuan itu, pasti ada kekurangannya. Begitu juga laki-laki. Seganteng apapun laki-laki tidak jauh dari, Bapak Ibu sekalian, kekurangan. Makanya mencari pasangan bukan mencari kesempurnaan, tapi bagaimana saling menutupi kekurangan. Ya, bukan mencari kesempurnaan, tapi saling menutupi kekurangan. Nasaba degaga tau sukku, Pak, sekalian. Sering kita dengar, kita ini manusia biasa, tidak jauh dari kekurangan, kesalahan, kekhilafan. Yang sempurna itu hanya Allah. Nah, makanya yako sini teman-teman lebih kengke hadiri, Pak, buru napaloroki Puang Allah Ta'ala, intinya apa? Nomor siddi, isabbaraki. Palisu ri Puang Allah Ta'ala. Pak, bura kaminang makanja nomor dua, iyanaritu sempajang. Eko de napaja palettu sempajangnge, Pak. Saya di mana-mana selalu salat, apalagi magokewe kamopi hawana miraja. Tadi malam saya di Kabupaten Wajo, sempajangnge tu. Apa sempajangnge, Pak, nagampa-gampangi tauwe. Magoke, Pak. Tania amegangenna dina tau itu narajing massempajang tania. Tania agalakenna te narajing massempajang, tapi pammasena Puang Allah Ta'ala. Satu hidayah itu. Petunjuk. Engka tau irita loppona serru matanna macawe bola pole masigi. Tapi dena kan rita lo masigi, mage diga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya saya ingatkan kepada kedua mempelai. Salat itu de nala bicara itu mato itu makkeda de to massumi tatajang sebelum nata sikadua Puang Allah Ta'ala di lalenna wettangnge. Ternyata tania bicara to matoa, bicara Puang Allah Ta'ala. "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Ketika Allah bertanya sama kita, "Alastu birabbikum?" Missemmuga Puangmu? Sebagian ulama menterjemahkan, "Melomuko ga massempajang?" Terus apa jawabanta dalam perut ibuta? "Bala syahidna." Idi na Puangku, saya siap melaksanakan perintahta. Saya siap melaksanakan salat. Itu percakapan hamba masih dalam perut dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, de to massutu sebelum tasikadoang. Engka gurukku wettukku mappesantreng, yaseng Doktor Ande Saripin Ali, sudah almarhum beliau. Aga naseng, iyanatu naseng na nampengka tau, iya ko itanaiwi ko Puangnge makkeda, "Melomuko ga massempajang, missemmuga Puangmu?" Na degaga jawabanna, iyanatu nengka maderri mate laleng pettang. Kenapa? Tidak siap menjalankan perintah Allah. Terus muncul pertanyaan, magi pale magukkoe nengka tau jaji ustaz, macceppi de nassempajang. Macceppi de nassempajang. Makkeda iyanatu yaseng nabellei Puang Allah Ta'ala. Itu sudah melanggar janji itu. Bahkan ada yang paling menakjubkan, ketika saya cerita salah seorang dokter ahli radiologi, dia bilang begini, "Iya naseng iya ustaz, mattangengngi lo paressa ro wettanna makkunrai, ka melo misseng ena makkeda, makkunrai ga ro orane ga." Muparessa naseng, sementara saya periksa, saya lihat di monitor. Naero wettu naseng mattangengngi te bang, okko Masjid Agung. Masjid Agung, Pakajene. Pas azan orang, ternyata anak dalam perut ibu itu, itu mendengar. Mendengarkan suara di luar perut ibunya. Begitu dengarkan azan, iyaro anak ilalenna wettanna indo'na, posisi langsung berputar dan sujud. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Ternyata anak itu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya selama umurnya 121 hari. Agguruangngi. Iya ko mattampu beneta, narapini 120 wenninna, jangan sering perdengarkan hal-hal yang tidak baik. Kalau ingin membentuk jiwa yang islami, sering perdengarkan hal-hal yang islami. Mengaji, pak dakwah. Itulah sebabnya ada anak-anak, Pak, yang lagi viral sekarang, lahir di Malaysia. Anak ini yang lahir di Malaysia, baru umur 2 tahun, sudah hafal 48 surah dalam Al-Quran. Baru 48, apa namanya, 2 tahun umurnya. Ternyata ditelusuri, oh iya, ro emma'na tuli mangaji, wettunna mattampu. Karena ini ibunya selalu mengaji, anaknya selalu mendengarkan itu, ternyata hasil penelitian, apa yang sering kita dengar ketika dalam perut ibuta, ya tu matu marommo ya pala ko tu jaji. Itu bener ringkanana kala biccu mopi na macca mangaji, ih, pangaji mittu, emma'na tuli mangaji. Wih, anak-anak pi acana seriula, macca tu makkelo na sai pakkaroke emma'na. Mattampu memang nacenni makkaroke. Jadi, itu memang sekalian, itu terbentuk dengan sendirinya. Makanya pembelajaran, iya tola tu yampengngi tomatoae, Pak. Makkedena iya ko mattampuko aja mutudang wirinna lalengnge. Aga tosi hikmahna ro. Naccaki tu yakkeda lalengnge, aja kamma iya lalo iya simuja, iya lalo iya simule-kelle, tabbabba lokko matu anakta. Tabe. Biasa mo kapang tengkalinga hadis Nabitta, nigi-nigi muja siddie tau, de namate ko de napura nalolongeng pada-pada pura nauja. Hati-hati ki di pangujae. Pangka metto je tau nala nyameng panguja ka maja manguja ko na de to magerta naseng majae metto metu tappa manguja, kaya alani pale. Ini kadang muncul. Sampai ada teman saya, tabe saya minta maaf ini, ada teman saya, Pak, lahir anaknya dengan sumbing. Kenapa? Nappai ningerrang, mattampui benena, nelle-kelle iyaro anaknya makkoro, persis anaknya lahir seperti itu. Ini contoh. Jadi dia itu nomor dua sekali. Makanya sini contoh bikin diri. Kalau Anda inginkan anakta ini, ya, menjadi jiwa Islami, seringlah perdengarkan hal-hal yang Islami. Jadi itu sempajangnge sebenarnya sikedua memang itu jaji. Bahkan sempajangnge Bapak Biang hadir. Kapan na de' napegau sempajangnge, de'ga barakka talolongeng. 10 juta gaji per bulan, tidak ada berkah. Walaupun yang Anda lakukan, saudara, itu halal. Saya minta maaf ini. Ya, 10 juta gaji, 20 juta gaji, tapi tidak sholat, tidak ada berkah dalam hidup ini. Segalanya tertinggal. Yang tadi tassempajang. Makanya di mana-mana selalu diingatkan sholat, sempajakki, itu sempajangnge, insya Allah bukan hanya kepentingan akhirat, tapi itu dunia akhirat. Kalau tidak percaya bahwa sholat itu adalah kepentingan dunia akhirat, insya Allah tettong-tettonna bawang mabbarakka gerakanna, baca-bacana mabbarakka. Itu tettong roko'e, suju'e, de'na to tettong bawang tu, de'na to roko bawang, de'na to sujud bawang. Itu sebenarnya miniatur kehidupan, Bapak Ibu, gambaran hidup itu. Iya, aga bettuanna ero? Makkeda iya ko tettong ko aja mo mutalliwe-liwe. Kamato mutu nengka muroko. Iya ko tettong ko aja mo mutalliwe-liwe, kamato mutu nengka musuju. Ya, paringerra maya, nakenna-kenna ammaki dalle baja sangadie, aja lalo tallupe bali bolata. Aja tallupe itu matotta. Iya. Magi upeng hadir, nui tanaje patu pakkutoi botting. Yaccaki je kedo-kedo, bali bola maneng mareso. Iya, aja massu, aja mukedo, areppo-reppomu. Itu rito monro bola engka bali bola, asal matala undangan. Iya. Bahkan nappaki biasa puraki mappettu ada, tappa sibuk bali bolena kendo di situ mala baju seragam, itu baju seragam terutama. Malah kalau kasi makan taruh nanya, minreng aga mego, pa de'ga dui, botting bali bola. Itu. Artinya saya pesankan ini, aja lalo kita kelupa. Apalagi apa? Tomatotta, aja lalo tallupai tomatoa, Pak. Megani kasus, Bapak sekalian, uruntu, baik saya temukan secara langsung, baik saya dengarkan melalui berita. Saya baru-baru ini, Pak, dari rumah sakit, nauzubillah min zalik, engka seddi tau runtu, terre ko rumah sakit, magai, doccilinna tappa peddengi parengkalinganna. Nappa ero bali bolana mantara i kasi lo rumah sakit. Makkeda bali bolana, engka anakna ustaz, de' namelo mantara lo rumah sakit. Terri kasi lapong ambo icurita makkeda, alena monre bolaku, Nak. Engka bola naseng, bolaku naseng ero, nonroi anakku siba naseng menittukku, de'na naseng kami mantaraka lo rumah sakit. Nauzubillah min zalik. Takkalupa manengi. Bahkan ada paling parah, makkalolo lo rumah sakit, saya duduk di sampingnya, makkeda dottoro'e, "Magaki wa?" Naseng, "Peddi maneng laleku, Nak." "Ni kita siba lo rumah sakit?" Naseng, "Laleku mi, Nak." "De'ga anakta?" Naseng, "Lima anakku, Nak." Makkeda, "Mapi de'ga mantaraki?" Naseng, "De'gaga mi mantaraka, Nak, nampe laleku makkalolo lettu rumah sakit." Saya lihat itu dokter, Bu, terri ero dottoro'e mengkalinga makkeda lima anakku de'ga mi mantaraka. Nauzubillah min zalik. Kenapa saya sampaikan ini? Bukan saya mengatakan, saya hanya sekedar mengingatkan. Makkeda ko to madoraka ri tomatoae, iya mupejja, iya maruttung, iya makkatenni, iya marunrung, de' mulle mitei deceng lino lettu akhirat. Tapi iya ko mulle pappanyameng-nyamengi tomatoae, ridallah fi ridal walidain. Riona Puangnge taggattungi riona tomatoae, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Tapi caina Puangnge taggattungi caina duae pajajiatta. Oleh karena itu, mudah-mudahan inti yang saya sampaikan apa itu, Bapak sekalian, jadikanlah penolong bagimu sabar dan sholat. Yang kedua, aja tallupaiwi tomatoae, nasaba de'ki gaga tudang-tudang cado-cado pada-pada iye, bennengngi tania akkuragana paddoangenna tomatoae lao ridi. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada berusaha ki membahagiakan orang tua, maka Allah akan membahagiakan saudara, insya Allah. Demikian mungkin saya sampaikan. Saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bukan hanya untuk pengantin baru, tapi kita semua yang hadir menjadi pembelajaran bahwasanya marilah kita laksanakan sholat sesibuk apapun, jangan tinggalkan sholat, bahkan kalau bisa perbanyak tambahan sholat-sholat sunnah. Demikian saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.